Hello fans, welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you as you do so. My lovely fans, something is really wrong with Yo Yo Yo. All is not well with this man. Something is really wrong. Yo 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 wey una see for here so, na only God na go save this man for the situation wey he put himself. Yo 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 na him use him hand take buy market. Now now Yo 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 don drag everybody into this mistake wey he make for himself. And the worst part of it is that Yo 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 is not blaming himself for anything that happened to him. He put all the blame on his father. You see, Yo Yo Yo, when he meet some kind people, the kind things wey Yo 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 dey tell them, e dey shock us when the thing dey leak come outside. Una know say lately, Yo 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 and Ken Erics dem meet for movie location where they act movie. Now Ken come call Yo Yo Yo. Una know say Ken Erics and Pete Edochie, they are very, very close. Ken dey call Pete Edochie father. That is how close they are. His birthday, he went to see him. He's always there anytime Pete Edochie is doing any event. So Pete Edochie and Ken Erics, they are very close. So when Ken come meet Yo Yo Yo, now Ken come dey try to wan hear from Yo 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 mouth. He say this whole thing dey happen, he no call you, he no wan interfere put. He himself just still get his own story with woman. So he will be the last person to judge anybody about their marriage. He himself, he enter, he no even reach 2 days, he scatter. So how will he judge you? Wey be say your own even last for more than 20 years. Now he come tell am say he's not really into what happened between you and your wife. That one na family problem. But the fact that your father keep on saying that you disrespected him, he told you to do some things, you refuse. He advised you on how to go about this matter, that you refuse, you were too stubborn. And now, see where you don land yourself. They say now you say, na wetin papa tell you be that? Now Ken say, na wetin your father tell me. So he don dey talk am say anytime wey he see you. So he don dey talk am say anytime wey he see you, he go tell you say even if you and your wife get quarrel or anything, you supposed to obey your father, respect him. Whatsoever advice wey he give you today, tomorrow you come dey regret why you did not listen to your father. They say na there now Yo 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 come say. They say na there Yo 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 open mouth o. This man did not even reserve one. Whether na truth he dey talk, whether na lie, like I keep on saying, Yo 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 matter too get K-leg. For somebody to even start believing in him, it will be very difficult. So, according to Yo Yo Yo, Yo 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 tell this. So, according to Yo Yo Yo, Yo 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 tell Eric say, him papa na be the cause of a problem. He say he never tell anybody this thing. He say, but he will tell you. He say he know Juju Ekwensu through his father. Eric say, what? He say, yes. He say na through him papa he take know Juju Ekwensu. Hey. Una sure say na Pete Edochie na he born Yo Yo Yo? Hey, hey. If na he true true born am, lion don born goat o. Hey, hey. I no know whether this man dey kolo o, because this one strong o. He say na through him papa na he know Juju Ekwensu. Na him papa give am Juju Ekwensu. He say all those one wey papa dey talk na just to clear him name. Say na him papa give am Juju Ekwensu make dem rest for matter. Say papa just want to prove to you people because wetin dem plan no work. He say if to say wetin dem plan work, he say nobody for dey drag am now. He say as the thing no work now, na him everybody come dey drag. He say wetin he no listen. He say abi na him papa advise am for where he dey so. Yo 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 say na him papa advise am put for wetin he dey so. He say their plans failed. Say their plans failed. He say this is not what they planned for. He say this is not what they planned. Everything backfire. My lovely fans, wonder shall never end o. Yoyoyo tell Ken say Ken, he say make Ken no listen to wetin him papa dey talk. He say you see him wey dey here so. He say if him papa dey talk, say no dey listen. He say because the old man na him scatter him marriage. So you see that old man, say na him scatter him marriage. Say na him make him dey deal with him papa reach like that. Now Ken come say him papa tell am how you wan take sell him land, how you wan take sell him property, how you dey tell am say make, how you dey stress am, how people wey you dey owe money dey come him house come dey disturb am. Yoyoyo say him papa never see anything. He say him papa never see anything. He say he was living a life to the best wey papa carry juju ekwensu come give am. Hey, my people, una believe this one wey Yoyoyo dey talk so? Abi Yoyoyo don kolo metu? Are you sure Yoyoyo don't need to be in psychiatric? Yoyoyo talk many things o. As the papa dey there, so him dey run for him papa. Now Ken say why? Say Ken no fit understand. He say different places wey papa don carry am go. Different places. He say I wish na only just to go native doctor, say for good. He say the society wey papa go put am. He say papa carry am enter society o. Say dem dey society. He say he tell dem say he no go do again. Say he no join that their society again. Say papa come dey vex. Say papa come dey vex for am. He say me, say papa carry am enter society. Say papa dey tell am say na him go take over am for that society. Say na he tell papa say he no do again. He say na all those one make him papa dey vex o. Say no be juju ekwensu matter at all. He say why papa dey celebrate am when e be say dem dey do some kind, if he dey do birthday, dey do some kind things, why papa dey celebrate am? He say who dey vex for person, dey celebrate person. He say papa must celebrate am now. Say because if papa want make he come, make he come, so that if he kpai, na him go take over a place, because somebody must represent the father if the father go. Hey, wonder shall never end o. Now Ken come tell am say, you, all these things wey dey talk so, e dey scary no. The way you see your papa, your papa no be like person wey go do all these things to you. Are you sure it's not just your imagination? You say imagination ke. He say if Ken know who him papa be, say Ken no even come ask am question. He say forget that old man. Forget him. He say the vex wey papa dey vex for am na society wey papa put am wey say he no do again. Say he tell dem say he no dey do. Say he no fit carry that kind cross for head when him papa carry. He no fit. He say the reason wey make him papa dey even dey vex for juju ekwensu, he say because juju ekwensu no fit succeed the mission wey dem send am. He no fit succeed. Say dem tell juju ekwensu say make he frustrate May Edochie. Frustrate her until she walk away and leave everything. He say but instead, May Edochie remain in that marriage and remain with all the properties. He say juju ekwensu was just brought to get May Edochie get angry and she leave the house. He say but May Edochie remain in that house. That means she's not letting go of any property. He say na that one make him papa dey vex for juju ekwensu. Say juju ekwensu no fit fulfill common small mission wey dem give am. Go there and frustrate this woman. This woman will be so frustrated, she will run, abandon property. Say juju ekwensu no fit fulfill the mission. He say na him make him papa dey vex o. Say na him make him papa dey vex for juju ekwensu. Say they lost everything because of her. They tell am make he go there go pursue May Edochie. Instead, he go there go dey do competition. Go dey follow May Edochie dey do competition. They dey tell you say this woman is loaded. They dey tell you say something dey there. Pursue this woman, make this woman use anger leave property. Frustrate her until she even her enemy even kpai. Make dem for carry property. Say instead juju ekwensu go dey do love. He say na wetin make him papa dey vex for juju ekwensu. My people, before I continue, make I first welcome una to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please, if you're watching, you've not subscribed, subscription is free. Subscribe, God bless you. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My people, no be small matter o. Hey, hey. This one dem dey call wonder shall never end. Dem say Ken open mouth, him mouth no let am close o. The man come confuse whether Yoyo don dey craze. He no come know. Because Ken say the Pete Edochie wey he know, all these things wey Yoyo dey talk, e no dey that man character, e no dey finger, e no dey the man eye. He has never seen that man in what Yoyo is describing. So Ken at this point was looking, thinking that maybe what people are saying about Yoyo is the fact, because a lot of people are saying that the juju don too much, e don make Yoyo dey confused. Like Yoyo is running crazy. The juju don turn e head. I don't know whether una dey understand me. That juju don turn Yoyo head. So that juju make Yoyo be like say he's running crazy. So according to Ken o, Ken say no know whether na the juju dey worry Yoyo, because all these things are strange. How can somebody even be talking about his own father in this manner? If something like that even happen, shouldn't it be a secret? Why is Yoyo so confident in sharing things like this? Though dem say Ken say the Pete Edochie wey he know, e no get all this kind character wey Yoyo dey describe. Maybe Yoyo is confusing Grandpapa Pete Edochie for Juju Ekwensu father. Na wetin dem say Ken talk o. Ken say he don hear plenty tori for inside the industry, and a lot of people are saying that Juju Ekwensu family, they are the one that have all this kind of juju things. So maybe Yoyo, the juju don really make am go crazy. Too much juju, the man don dey go kolo. That was Ken imagination for this whole thing, because wetin Yoyo talk, he say make dem leave matter. He say Ken, say you see that papa, he say he just dey tell people say I respect him. He say he no respect the papa again o. Say he no respect the papa. He say na him make papa dey say I talk to him, did not answer. He say wetin he wan answer? He said the father saw that his marriage was very sweet. The father came to destroy his marriage. But he own dey go front. You know, he still dey with him own wife. But dem don destroy him marriage. Say not only him papa o, say some of him brothers join him papa do this evil work against am. He say he no know say na himself na him dey destroy. He thought that he was listening to his father. He thought that he was listening to his brothers. Never knew that they don't have good intention towards him. He said they've destroyed his marriage now. Because the thing wey dem plan no succeed, now dem say he should leave Juju Ekwensu. He said you don't even know the reason why they are telling him to leave Juju Ekwensu. He said it's not all about returning to May Edochie. He said the reason they are telling him to leave Juju Ekwensu, one, is for him to leave Juju Ekwensu. Then they will say, oh, he and Juju Ekwensu no dey again. Then he go return back to May Edochie. Then after he return back to May Edochie, he go stay with May Edochie like 6 months. Then dem go give am another woman wey he go fit fire May Edochie. E go come be like say you say I go back, but the thing is not working. May Edochie have changed. That was their second plan. He said that is the reason they are telling him to leave Juju Ekwensu. He said no be say because say, oh, he is dating Juju Ekwensu, Juju Ekwensu destroyed the marriage. He said no. He said far from that. He said Juju Ekwensu did not deliver. All they wanted is for him to leave Juju Ekwensu. Then he go return back to May Edochie. He said they were working it. They were trying to tell May Edochie, oh, he and Juju Ekwensu no dey again. Take your husband back. Say grandpapa come dey talk say, ah, I told you I would chase her. He say all those things na propaganda, story for the gods. He say it was only to bring May Edochie back into the circle. And after some months, they will bring in another woman for him to pursue May Edochie. Wetin go make May Edochie run, leave property? It was their plan. He said they did physical and spiritual. He said May Edochie wey dem carry her picture put for inside their society. He say he never see woman wey strong like May Edochie. He say never see. Say that woman head refuse. Everything wey dem do that woman, say the woman head refuse. This one dem dey call when we thought we've seen it all. When we thought we've heard it all. He say now he look everything. He go come still leave Juju Ekwensu. Make he come go back to May Edochie. Then dem come still bring another person again. He say now he tell dem say he no do again. He no do. If May Edochie wan carry property, make e carry dey go. He say wey he take talk that word, he say papa almost kolo. He say no curse wey papa no curse am. Mugu, mumu. No sense. Look at your life. Make property go. If May Edochie get married to another man today, do you know that those property are gone? All these years, all wasted. He say papa even tell am say if such a thing happen, wetin go make May Edochie go marry another man, carry property give that man? He say papa tell am say e own don finish. Say e own don finish. Hey, wonder shall never end o, my people. They say Eric compose. The man say all these things, they are very strange o. You mean you went through all this? You say nobody will understand. He said because this is his family. He said people dey say, oh, you cut off from his family. He said, why not cut off? He said, do you know that if Papa and Juju Ekwensu, they go dey talk? If he enter, they'll quiet. That is how close they are. If he enter, they'll quiet. They have some secret between them that he don't even know. They cut him off from that secret because they feel that he talks too much. May not expose many things. He say even him mother sef, many things wey him mama no even know wey dey happen. You say, abeg, leave that old man. That old man is talking katabush. Say he dey talk say he no good, he no good. Did he not sleep with Juju Ekwensu sister? Hey, wonder shall never end o, my people. Now Eric tell you, you say this matter strong pass am. Anyway, he wish you the best. He be say make him just advise you, but you see with all these things wey hear so, e better una make we just end the matter like this. He cannot blame you, cannot blame your father. Maybe the mistake came from somewhere. Anyway, I wish you the best. Any decision you believe, stick to it. What your papa believe is stick to it. Na so Eric come dey shake him head o. The man was still confused whether Yoyo was talking from his right sense. Na wetin dem say Eric dey talk. Is Yoyo truly okay? Eh? Yoyo don change to Kanye West, wey go just wake up sometimes, throw some kind word, you go dey imagine. Wonder shall never end o, my lovely fans. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you.